Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya udah, ntar hiburannya Duer panggilin. Panggilin siapa dah? Tinju. Udah, Duer mau siap-siap dulu. Buset dah, hajatan hiburannya tinju. Kagak sekalian hiburannya Smackdown. Dapet ide dari mana lo? Dasar bibir anak Honda. Dah, deg-degan gue, Ing. Yaelah, santai aja, Wer. Kayak di pantai. Lu gak ngerasain sih, Ing, kalau mau lamaran. Lu ngeledek gua. Ada yang iri nih ye. Lu ngeledek gua, Meng. Gua pecat lu jadi asisten gua. Kagak, Mang. Saya ngeledek Mang Toing. Ntar gua gantung lu, Meng, di tiang listrik. Iya deh, ampun, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kompak sekali seperti orkestra grup. Gimana, Nadoer? Jadi acara lamarannya? Jadi, Letat. Ini mau jalan. Saya tidak menyangka akhirnya sebentar lagi Nadoer mengakhiri masa bujangnya. Kalau Natoing, kapan? Yalah, ngapa jadi saya, Tat? Ntar kalau ada jodohnya juga kawin, Tat. Saya doakan semoga Natoing mendapat jodoh yang sakinah, mawaddah warahmah. Dikira keluarga bahagia kali. Maksud saya jodoh yang cantik dan soleha. Amin. Yaudah, ayo, Tat, kita berangkat. Hanya saya udah jalan duluan tadi. Ya sudah, ayo. Jangan lupa awali dengan bismillah dan diakhiri dengan alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita berangkat. Kopinya kagak ada apa ini ya? Ntar aja di rumah kopinya. Kita masuk aja yuk, Mang. Di dalam kan banyak makanan, Mang. Makan mulu lo pikirannya. Udah di luar aja, Meng. Sempit di dalam. Ntar kalau udah selesai acara lamarannya, biar udah kita makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Saya Ustadz Komal. Saya di sini sebagai perwakilan dari saudara saya, Doer, yang ingin melamar Demila. Baiklah kalau begitu, saya akan bacakan bawaan-bawaan yang Nadoer bawa untuk melamar. Yang pertama, uang sebesar 5 juta dan perhiasan seberat 10 gram. Ada juga parcel. Apakah sekiranya keluarga Demila menerima lamaran ini? Saya menolak. Abang, kenapa ditolak? Sudah, kamu diem aja. Maaf Ustadz, saya menolak. Adik saya ini lulusan sarjana, masa dapatnya cowok miskin begini? Malahan bawa duit 5 juta, perhiasan 10 gram doang. Saya nggak mau adik saya hidup sengsara. Masih banyak cowok yang mau sama adik saya, yang lebih kaya. Abang apaan sih? Ini kan cuma buat nikah aja. Kalau masalah nafkah mah, insya Allah saya mampu. Benar sekali apa yang dikatakan Nadoer. Karena sebaik-baiknya wanita adalah yang maharnya paling sedikit. Kalau emang mampu, harusnya buktiin dong. Ibu saya biayain adik saya sampai kuliah mahal. Masa mahar cuma 5 juta? Apaan sih Bang Kohar? Udah Mil, lu diem aja. Hei anak muda, jangan mentang-mentang kuliah terus lu sombong ya. Anak gua nih punya bibir lebih, kagak pernah sombong. Udah Wer, batalin aja. Masih banyak cewek yang lebih menghargai laki-laki di luar sono. Tapi Nyak, emang lu gak sakit hati keluarga lu dihina-hina begini? Lagian gak enak punya keluarga banyak yang ikut campur. Udah yuk kita pulang. Tapi Nyak, pulang kagak lu? Cepetan. Kagak nyangka abang. Ayo Pak Ustadz, kita pulang. Baiklah. Lah, kok udah pulang aja sih? Nyak, tungguin Nyak. Udah selesai kali ya acaranya, Mang. Udah kita masuk, kita makan. Main masuk-masuk aja lu. Emang udah selesai Tat acaranya? Gimana ya ngomongnya? Begini saja. Lebih baik kita pulang dulu. Nanti ceritanya di rumah saja. Yah, kagak makan dong kita. Makannya nanti saja di rumah masing-masing. Sekarang kita ke rumah Nadoer dulu. Ada yang kagak beres ini mah. Ayo dah, kita ke rumah Doer dulu. Bang, apaan sih? Mila kan jadi malu sama keluarganya Bang Doer. Ini demi kebaikan lu, Mila. Abang gak mau lu hidup susah. Tapi kan Mila yang dilamar, bukan abang. Mila yang jalanin hidup sama Bang Doer, bukan abang. Udah, pokoknya lu gak usah deket-deket lagi sama dia. Maafin Mila, Bang Doer. Mila gak ada maksud menghina keluarga Abang Doer, apalagi menolak. Semenjak bapak meninggal, abang Mila yang ambil alih semua. Jadi dia yang punya keputusan. Maafin Mila ya, Bang. Halo, Jack. Iya, halo. Gimana? Batal nggak acaranya? Beres pokoknya. Mulai sekarang lu bisa deketin adek gua. Ini yang gua suka. Ya udah, ntar gua transfer ya ke rekening lu. Oke, siap. Kalau bisa lebih ya. Soalnya gua udah menghina-hina keluarga cowok adek gua. Beres itu mah. Ya udah, gua tap sekarang nih. Oke. Pokoknya yang mau nikahin adek gua minimal anak anggota DPR, biar gua bisa dapet jatah. Hahaha. Pokoknya awas lu kalau deket-deket lagi sama Mila. Kagak sudi gua punya mantu keluarganya miring. Udahnya, jangan marah-marah lagi. Kagak ada takut-takutnya itu bocah ya, ngata-ngatain keluarga kita di depan gua. Belum tahu kali kalau gua marah, gua gigit kupingnya sampai putus. Udahnya, jangan marah, ntar darah naik. Pokoknya kalau gua liat lu deket sama Mila lagi, gua pecat lu jadi anak. Iya, Duer kagak deketin lagi. Udah, gua mau tidur dulu. Rasanya kayak kebakar hati gua. Nyak, nyak. Apa sih Wer mulanya? Abangnya Mila nolak lamaran gue, Ing. Soalnya maharnya dikit katanya. Kenapa kagak bilang di sana lo? Kalau gue tahu mah, gue acak-acak mukanya tuh abangnya Mila. Kagak hargain temen gue banget. Sabar, Mang, sabar. Bukannya udah sama-sama suka, Wer. Harusnya maharnya kecil nggak masalah dong. Yang jadi masalah abangnya, Uk. Kagak mau nerima. Udah, ntar kita samperin lagi. Mau ngapain, Mang? Ya mau makan, Meng. Sayang-sayang ono, kagak dimakan makanan di rumah Mila. Dah, kali mau labrak abangnya Mila. Udah biarin, Ing. Belum jodoh kali. Bukan masalah ngejodoh, Wer. Tapi sakit hati gua kalau temen gua dipermainkan begini. Dia pikir lu boneka Barbie kali, lagi dimainin. Makanya jadi boneka santet, Mang, biar kagak dimainin. Cimeng, orang lagi sedih, lu bercanda. Maaf, Mang. Hi. Sudah, Nadoer. Yang sabar. Mungkin ada hikmah di balik semua ini. Tuhan Maha Adil, Tuhan tidak tidur, dan Tuhan selalu sayang kepada hambanya yang terzolimi. Maka bersabarlah. Mungkin Mila bukan jodoh yang tepat untuk Nadoer. Iya, Tan. Sungguh, sungguh terluka. Yang sabar, kawan. Gue yakin orang baik pasti dapat jodoh yang baik juga. Iya, Mang. Kayak saya nih, baik jodohnya sama yang baik juga, Mang. Udah, besok kita cari janda buat lu, Wer. Enakan janda, Wer. Wah, ya Tuhan, berikanlah kesabaran untuk hamba. Semoga setelah kejadian ini hamba semakin dewasa lagi. Amin.